Ttheggin srabes n lwilaya n Tizi Uzzu yiwet tiwizi tameqqrant ara d-yilin ɣef teɣzi n sin wussan, ass n lǧemɛa d ssebt-agi i d-iteddun, ideg aṭas n tamiwin ara d-yekkin i usizdeg iberdan d tebḥirin d yibraḥen n temdint n Tizi Uzzu. D ayen i d-iwekked yiwen n ulɣu i d-iffɣen s wudem unṣib i srabes uselɣu neɣ usiweḍ, la cellule de communication n lwilaya n Tizi Uzzu. Ulɣu-agi yeqqar akken ad d-ikkint i tiwizi-agi tinemhalin n lwilaya, tikubbaniyin n tɣiwanin, tidukliwin imxalafen akked weḥric ilemẓiyen. Tiwizi-agi ad d-tili i lweqt anda i ddayrat imḍebbren sdukkulen-d akk wid i teɛna temsalt akken ad jerrden amek ara qablen yir lḥala n twennaḍt, akken ad s-id-rren udem zeddigen akken tella zik-nni. Ahil n temliliyin-agi yeqqar-d akkenni ass n larebɛa ad d-ilint deg At Yenni, Yemɛatqa akk d Iwaḍiyen. Leqdic-agi merra yekcem i lewṣayat n temlilit-nni tameqqrant ɣef twennaḍt neɣ les États généraux de l'environnement i d-yellan di 28 Tubeṛ iɛeddan. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.